Webale Taata, webale habw'embabazi zaawe, webale habw'obukuru bwawe, webale habw'oburungi bwawe, webale habw'Omwoyo waawe Arukwera. Mwoyo Arukwera webale habw'okwija omu bwomeezi bwaitu. Niiwe mukonyezi waitu, niiwe mwebembezi waitu, niiwe atugumya, niiwe atwegesa. Mukama ntukusiima habwokuba notwesengerereza omu maiso ga Taata. Ntukusiima ai Yesu habwokuba okatuniiza kutwijuza amaani ag'Omwoyo Arukwera. Ekiro kya hati twizire kusaba oyongere otwijuze. Otwijuze amaani ag'Omwoyo Arukwera butoosa ai Yesu. Otwijuze amagezi ag'Omwoyo Arukwera butoosa Mukama w'abakama. Mwoyo Arukwera korra omuli itwe. Mwoyo Arukwera twegese ebi twina kwega. Mwoyo Arukwera leta amaani gaawe omu bwomeezi bwaitu otusumurre. Otusumurre kuruga mu byona ebyatusibire omu ibara lya Yesu. Otusumurre kuruga mu biikaro nambere omunyanzigwa yatusibiire omu ibara lya Yesu. Ekiro kya hati Omwoyo Arukwera notusobozesa. Baibuli negamba ngu twikaliire mu biikaro ebya haiguru na Kristo. Nahabweki Omwoyo Arukwera ekiro kya hati Twikalize omu biikaro ebya haiguru na Kristo. Twikalize haiguru y'ebikutusiba. Twikalize haiguru ya byona ebikulemesa obwomeezi bwaitu. Twikalize haiguru Mukama n'eby'amaani byona, amaani goona ag'omunyanzigwa. Mukama nitukusiima habwokuba twikaliire haiguru mu biikaro ebya haiguru na Kristo Yesu. Webale Mwoyo Arukwera, webale habw'omukonyezi waitu, webale anyakutugumya, Webale Mukama wabakama Yesu webale habwokwija omu bwomezi bwaitu ekiro kyati. Taata onyumizibwe ohebwe ekitinisa ekiro kyati Mukama wabakama tusumurre okuruga mu byona ebitusibire tusumurre Mukama okuruga mu mize eyaira eyekulemesa obwomezi bwaitu kugenda mu maiso tusumurre Mukama wabakama kuruga ha ebintu byona ebyomunyanzigwa ebikweyoleka mu bwomezi bwaitu habwokuba Baibuli negamba obutwakwikiriize Yesu Kristo nka mujuni waitu Ebintu byona ebyali bikuru bikarugaho, watufoora bahyaka. Omwoyo Arukwera ekiro kya hati, leka obuhyaka obu obwa Yesu Kristo yaizire yakora omu bwomeezi bwaitu butandike kuzooka. Tusumurre okuruga mu mize emibi. Tusumurre okuruga mu ngamba embi. Tusumurre Mukama okuruga mu bintu byona ebitasemeriire. Ekiro kya hati omu ibara lya Yesu, Akanwa kaitu kwoje nesagama ya Yesu. Taata yoja akanwa kaitu nesagama ya Yesu. Taata yoja akalimi kaitu nesagama ya Yesu. Tugambe ebisemeriire. Mukama wabakama ekiro kyati. Leka ebigambo byaitu Mukama. Baibuli negamba ngu akanwa kagamba ebyo ebiijwire mu mutima. Ntusaba emitima yaitu ogisemeze nesagama ya Yesu. Ntusaba akanwa kaitu okasemeze nesagama ya Yesu. Ntusaba ebitekerezo byaitu Mukama obisemeze n'esagama ya Yesu. Ntusaba Mukama wange otwoje, otwoje, otweze. Mwoyo Arukwera ekiro kyati. Emitima yaitu ntugiteeka omu maiso gawe. Entekereza yaitu ntugiteeka omu maiso gawe. Akalimi kaitu ntukateeka omu maiso gawe. Mukama w'abakama ija, leka amaani gawe gaiheho buli kimu kyona ekitali ky'obwa Ruhanga. Hangamu omuli itwe emitima emihyaka Mwoyo Arukwera. Hangamu omuli itwe okwetegereza n'okumanya n'amagezi okukora ebyo ebikusiimisa Ruhanga n'ebikumuheesa ekitiinisa. Mwoyo Arukwera ekiro kyati, byona ebitulemeseze nitubiteeka omu maiso gaawe. Ntusaba oije otukwateho, ntusaba oije otwijule, ntusaba oije otuhindule, ntusaba oije otwimukye nambere tubaire tugwire Mukama w'abakama. Otatulekayo ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Twimukye ai Taata, twimukye Mukama w'abakama, twimukye Entale ya Buyudaaya, twimukye Ruhanga omwesigwa atagira bugobya, otutwale mu biikaro ebihyaka, ebiikaro eby'okukumanya, ebiikaro ebya haiguru, twikale na Kristo Yesu, tuteekerereze entegeka enteekereza eya Yesu Kristo, tugambe ebigambo ebikunyumiza Yesu Kristo. Ai Yesu, Ija omu bwomeezi bwaitu ekiro kyati. Ija otuhindule. Ija otugarre buhyaka. Ija Mukama oihemu byona ebikuru, oletemu ebihyaka, oletemu ebyawe, oletemu omuhimbo gwawe, oletemu okumanya iwe. Ntukusiima Mukama w'abakama. Ntukukugiza habw'ekiro kyati. Okozere eby'amaani. Leka ibara lyawe linyumizibwe. Leka ibara lyawe likugizibwe habwa byona ebirungi ebi otukoliire. Ntumanya omazire ira kutusumurra. Weyongere Mukama okwoleka, weyongere okwoleka nambere tukwetaaga kusumururwa kandi otuhe amaani okumara obwire mu kusaba, okumara obwire mu kwegarukamu, okumara obwire mu kusoma Ekigambo nukwo okusumururwa kwaitu kwizire kimu omu maani ag'Omwoyo Arukwera. Webale ai Yesu habw'okutwegesa. Webale Mwoyo Arukwera habw'okutwegesa. Webale habw'okutwimukya. Ekiro kya hati nitwikiriza orugendo rwaitu orw'okusumururwa rutandikire. Kandi Mukama, busaho kyona ekiratutanga kusumururwa habwokuba Baibuli negamba ngu ogu Mukama ow'afoora ow'obugabe aba w'obugabe mali. Webale ai Yesu habw'okutufoora b'obugabe ekiro kya hati. Omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu tusabire. Amiina.